sita sisir da alikar sika hormore seterina saitan boiri Sanam ko Prabhu Jisu Masiha nyutum te dulur johar. Inya nyutum do Kapura Tudu. Ape sanam ko tehen noa alia napai etohop channel din sagun daramet pia. Jaha bisoy do tehen huyuk kana Parmesor dundhawi. Mucad din dhabij abo ched Isor bon panteiya. Adi bochor nirolte pante galmara tunki kate reho gyan manmi then noa rohosyo etohop bisoy te pura do gyan banu ana. Menkhan swadhin rini songrami Isor leka Isora tite benaw manmi adi gorob renang utore em keta Isor do banu iya. Dauda bang badai nyur yang abibhab manmi laginte Isore dorsone nyel ochore dia ontor med khula kate pura safa kate noa baria sereny parhaw lekhan Masia hiju ria inggit nyamoa. Nyelabon Gito Sanghita 14 renang 1 khon 3 ar 15 renang 1 khon 2 podre nongka menaa. Bebuj hor do monere meneda Isor mente cilige banu kwa. Bari gia ko hirka waku ko kamikan bhage kami ko okoy ho banu kwa. Prabhu do serma khon manwa hopon koy uyunget kwa nyel ko lagit jahai menak kwa se okoy akil teko kamiet okoy Isor ko nyambara dekan. Sanam ge ko saharakana mit ke mit teko seya sirit akana bhage kami ko doko okoy banu kwa hemit gotej ho banu kwa. E Prabhu ama tambure do okoye danaya. Ama sonot buru re do okoye tham gadia. Uni ge okoy bin dusan taramet ar dhorom kamiet ar monere saria e rolet. Manmi do bedhorom kamire lipit giyay. Isor do bemanot kate dharti renang geye hataw keda. Menkhan aschorjo noa daya mayate perej Isor serma orak re tahe kate reho nij ge uyung kate manmi tolaset kuai. Benawij chet aja benaw jinise hirin dareyaa. Isor do sanam sirjon dularet ay. Aja dulur renang protipol leka ajrin ekaput hopon Jisu Masih dan kediyay. Jahai nijora mayam em kate manwa somaje banchaw dareyaa. Jahai ko patiyaw kate banchawij mente ko anggoche khan unku Isor rin mononit bongso mente ko raskaya ar hulasoa ko teheny inya stiti do okare. Isora orak re do sonot hor ko tahena aja sonot nagra hare tahenay. Soror jibon ko khemaw ontor sala saria ko lay noa joto Isora sana. Puroskar menaa jahai ko aja mone ko puraw unku lagin. Unku ko ba ko sangin ochoa nij ho noa map dondo tebon tingun kanaki. Isora ichha birutte chalak hor do Isor banu iya mente ko mena. Sanam manwa somaj osto besto ar osohay akana. Med te bang nyelo leka bhutanu kothen har banaw noa joto Isora ragi. Onate khulas arang te sanam daryani Isor then bon sorona gotoa. Aima sarhaw. Dela sanam ko anjamakat bon kathare Prabhu then bo jimo sampaba. धन्यवाद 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 गुणमना जहर सरहाले माम कना प्रभु ए पिता परमेश्वर आम दो अंत डुंडव ईश्वर का नाम प्रभु शर्मा सिंहासन खन प्रभु आम द आले कम कोयो आकालिया बापा ए प्रभु आमा कोयो रे जेमन ठीक को नीट को ए प्रभु सफा मनन कोले हुयु प्रभु उनका लेका आमगे गड़वाले में आमा जंगा बुटरे हिरले जिमा संफा कते पिता गो नित बानिया गिंग को या खाटो को गय खंजित बेराकन बाबान चे प्रिय प्रभु यीशु मसीह नितुम ते दया कते अंचम आरातांग में आमेन।